Arbeschende a custu manzanu, sa Digos de Casteddu at arrestadu a tres pessones, duos pitzocos de bintun'annos e unu de trintoto in s'àmbitu de s'operatzione Revenge Bomb. Sos arrestos sunt ligados a un'atentadu capitadu su duos de Nadale in Villaspeciosa, cando suta sa màchina de su fizu de s'ispetore de sa Digos ant acatadu una bomba artigianale. Sas indàgines ant aberguadu chi s'atacu, chi in printzìpiu si pensabat contra a s'ispetore e a su traballu suo, fit imbetzes contra a su fizu pro chistiones privadas. Sos indagados sunt acusados fintzas de atos difamatòrios e minetas contra a una pitzinna, amica de su fizu de s'ispetore, ex amorada de unu de sos arrestados, e de àere iscritu paràgulas de mineta in su muru de su campusantu de sa bidda contra a unu cumandante de sos carabineris. Sos militares ant fatu fintzas chimbe percuisitziones personales e locales. Su presidente de s'Òrdine de sos Dutores de Casteddu, Emilio Montaldo, aiat iscritu una nota ue a nùmene de sos prus de otomiza iscritos botzat su progetu de s'assessore regionale de sa Sanidade Bartolazzi pro isòrvere su problema de sa mancàntzia de dutores de medichina generale in Sardigna. Sa categoria aiat espressadu su malumore deretu a pustis de s'addòbiu promòviu sa chida colada dae s'assessore chin sos sindacados de categoria. Su presidente Montaldo sutalìniat chi, ponende a banda sas criticidades e sas dificultades pro la mandare a dae in antis, sa proposta la diat dèpere atzetare su Ministeru de s'Universidade e de sa Chirca, passu chi a cantu paret no est istadu mancu fatu. In prus non diat èssere cunforme a sas normas chi règulan sa matèria e duncas non si diat pòdere fàghere. Fàghere bènnere a Sardigna sos dutores in pessu laureados pro unu tirocìniu de chimb'annos, pensende a s'ispecializatzione, e a los indiritzare a sos ambulatòrios in sas biddas sardas diat pònnere unu tàpulu, ma de sicuru no isorvet su problema, antzis fortzis lu diat pejorare. S'importàntzia de su traballu cumpartiu intre istitutziones pro su bene de sa citadinàntzia, unu meledu cumpartiu dae totu sos chi sunt intervènnios custu manzanu in Siniscola in ocasione de sa cerimònia pro intitulare sa caserma de sa Guàrdia de Finàntzia in su portu de sa Caleta a su sutabrigadieri Alessandro Ghiglieri, unu finantzieri de Ortueri chi su ses de làmpadas de su millenovichentosesete in Clivio, chi tando fit in provìncia de Como at fatu un'operatzione contra a su contrabandu a sa sola ponende in perìculu sa vida sua. Su cumandante regionale Sardigna, generale Claudio Bolognese, at faeddadu de s'importàntzia de su traballu chi faghet sa Guàrdia de Finàntzia in su territòriu de Siniscola, semper presente a garantzia de sa securesa e de sas costas e de sos tzitadinos. Su cumandante provinciale de Nùgoro, colonnello Alessandro Forti, mentovande sa figura de Alessandro Ghiglieri, medàllia de prata a su valor militare, At ammentadu chi sa cerimònia est in s'àmbitu de sas atziones in ocasione de sos duchentoschimbant'annos de sa nàschida de sa Guàrdia de Finàntzia. A sa cerimònia ant picadu parte totu sas autoridades civiles, militares e religiosas de su territòriu e sos pitzinnos de s'Istitutu Comprensivo Albino Bernardini. A sa Guàrdia de Finàntzia l'ant intituladu fintzas una carrera serente su fràvicu de sa caserma in sa prata de su portu. Unu percursu didàticu in bator tapas pro promòvere in sas iscolas italianas sos printzìpios de sa citadinàntzia ativa pro mèdiu de atividades de chirca e monitoràgiu cìvicu de sos finantziamentos pùblicos natzionales e europeos. Semus faeddende de su progetu ASOC, A Scuola di Open Coesione, Acabadu custu manzanu chin sa cerimònia de premiatzione de sos grupos de traballu iscolàsticos chi si sun distintos pro sos resurtados achiridos. Su percursu est duradu totu s'annu iscolàsticu e in su duamiza e bintibator puru su Liceu Scientìficu Enrico Fermi de Nùgoro est istadu unu de sos protagonistas, arribbadu su 'e bator in totu Itàlia, chin unu progetu chi pertocat su Museu Man de sa provìncia 'e Nùgoro. Cumpanzu de viazu de su Liceu in custu percursu, comente in sas àteras editziones, su Centru Europe Direct de Nùgoro. Tres sas categorias premiadas in s'ìnteri de sa cerimònia online, in prus de sos bator finalistas pro sos menzus progetos de sas iscolas superiores in italianu, fintzas su menzus progetu de sas superiores in inglesu e sos bator grupos de traballu finalistas de sas iscolas mèdias. Custu manzanu in sa Fiera de Casteddu ant presentadu sa 'e sete editziones de sa manifestatzione Calcio, Musica e Solidarietà, chi at a bier protagonistas Piero Marras, Pago, Diana Puddu, Collage e sos jocadores de s'istòria de su Casteddu. At a èssere peri s'ocasione pro fagher festa pro su Casteddu s'iscuadra de Claudio Ranieri, chi at a èssere s'òspite de onore, chi at a sighire a jocare in Serie A in su campionadu imbeniente puru. Su balanzu de s'ispetàculu at a servire pro unu progetu ispeciale, un'istàtua in onore de Gigi Riva in su Lazaretto de Sant'Elia.